Wel, mae cyfnod dwy nawr wedi dod at ei derfyn, ac mae tymor o sioe wedi dechrau. Mae'n hanner awr wedi pump y bore ar fy fferm, mae steilo yng Nghapel Isac, a heddiw dwi'n bwriadu mynd â tri o fy nefyd balwen am drwy gystadlu yng ngwyl Tyddyn y Gardd yn Llanelwedd. Fi erioed wedi arddangos yn yr wyl hon o'r blaen, felly does dim syniad gen i o'r hyn sydd yn fy nysgwyl. Wedi llwytho'r tri i ni ar ein ffordd i Lanelwedd, a mae help llaw gryfu hefyd heddi, sef mam. Mae'n gyfle i ni'n dwy cael hoi o'n gwaith o ddydd i ddydd, a chael tipyn o hwyl gyda'n gilydd o'r gystadlu. Wel, ni wedi cyrraedd yn ddiogel, tipyn o siwrnau lan, rhyw awr o siwrnau, ond mae'n teithio'n dda, mae copter hwr yn dal arno. Jyst i gadw'r glân yn gymaint tra bod ni'n teithio. A nawr mae mam yn helpu dy fi, so digon o help dod i fi yma. Mae nhw tua rhyw hanner awr cymryd fi mewn i'r cilch, felly Christmased. Mae tipyn o falwens yma sy'n gret, mae'n neis bod tipyn yn cystadlu. A peth pwysicau yw bod ni gyd yn joio, ni gyd yn cael sbri gyda'n gilydd fel un cymuned glos iawn. Felly pan weld sy'n reithi, ond mae cynnig arni sy'n bwysig, felly Christmased. Oes, mae llawer o sbort a sbri i'w gael mewn digwyddiad o'r fath. Mae'n wyl hynod o lwyddiannus ac eisoes yn denu tua 6,000 ar hugen o ymwelwyr. Mae canodd o anifeiliaid yn cael eu cludo yma hefyd i gystadlu gyda balchder. Mae'n ffenestr siop amrisiadwy ar gyfer arddangos y safon o gynnyrch yr ydym yn medru cynnyrchu yn y wlad. Ceir bwrlwm ac awyrgylch unigryw yma sy'n aelwyd gartrefol iawn i dyrfaoedd o bob oedran o bedwar ban byd. Mae rhywbeth yma at dat bawb, beth bynnag yw eich diddordeb ac yn ddathliad o gefn gwlad, cyfle i gwrdd â hen gyfeillion yn ogystal â chreu ffrindiau newydd. Ond nawr, wedi rhoi bach o sglein ar ei gyrnau a'i frysio, mae'n amser i fynd mewn i'r cilch gyda fy hwrdd blwydd. Ystymog yn corddi ar nerfau yn codi. Yn gynta, rhaid mynd o amgylch y cilch er mwyn dangos yr chwrdd ifanc yn cerdded, yna cael ein gosod mewn llinell. Wedi'r beirniad Mr Alan Williams Rhydlydan o Sir Gar ar chwilio'r anifeiliaid yn fanylach un wrth un, mae'n dechrau newid lleoliad yr herddod yn y llinell er mwyn ein gosod mewn trefn benodol. Mae'n gofyn i mi symud i'r ail safle, welwn ni wrth fy modd, ac yna'r funud olaf cael fy ngosod yn gyntaf. Wel, dyna chi deimlad anhygol. Methu credu'r peth ac yn brownd iawn o'r hwrdd bach. Sioc ti'n teimlo, Meinir? Wel, yn meddwl bach o sioc. A newid mynd i'n ôl a fynd, fi'n cynnig oedd hi'n agos iawn. Mae'r teg, mae'r safon yn ddan. Felly, hapus dros ben, bach o sioc. Gawn ni weld y gardian goth. Ar ddiwedd y dydd, daeth fy nefaid yn drydydd ac yn chweched, ac aeth yr hwrdd ymlaen i ennill is ben campwr adran y defaid falwen. Diwrnod buddiol iawn, ac wedi holl anturiaethau'r dydd, aeth yr anrhydedd uchaf yn adran y defaid i Mr Sean Jones Flongoi Llanon ger Aberystwyth, sef enillydd y brif ben campwriaeth gyda'i ddafad Bryniau Ceri. Llong gyfarchiadau mawr iddo ef ac i bawb mewn cystadlu.